Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Приморское ақыҭан иҟалаз атҟәацра иахҟьаны иҭахаз ҩыџьа аԥсшьацәа рыԥсыбаҩқәа Санкт-Петербургҟа идәықәҵоуп. Аԥсны Ахада идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Вадим Ҳаразиеи уаанӡа ари аҭыԥ аҿы аус зуаз Инар Гыцбеи. Афымцамч ахархәара иадҳәалоу азҵаарақәа ирзааҭгылан аенергиа аҭира афилиал аиҳабы Инал Лазба иахьа имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Нанҳәа 2 рзы Приморское ақыҭан аџьаԥҳаны ҵәахырҭаҿы иҟалаз атҟәацра иахҟьаны иҭахаз Санкт-Петербургнтәи ҩыџьа аԥсшьаҩцәа Елена Поляковеи Елена Тимофеевеи рыԥсыбаҩқәа уаха Адлерантәи Санкт-Петербургҟа идәықәырҵеит. Уи иацу ахарџьқәа Аԥсны Аҳәынҭқарра ахахьы иагоит. Аԥсны аиҳабыра аӡбамҭала иҭахаз аԥсшьаҩцәа рҭаацәа ирызшәахоит 300-300 нызқь мааҭ аԥара. Иахьа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Вадим Ҳаразиеи уаанӡа ари аҭыԥ аҿы аус зуаз Инар Гыцбеи. Аиԥылараҿы Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, уаанӡа Ҭырқәтәыла Аԥсны ахаҭарнакра зызуаз Инар Гыцба аполитикатә ҭагылазаашьа шуадаҩызгьы, ҳдиаспора рҟны аимадарақәа рырӷәӷәара азҵаараҿы иҟаиҵаз шмаҷым. Зегь раԥхьаӡа исҳәарц исҭаху, даараӡа ус бзиақәа ҟаҵан, иҳалҳаршаз Ҭырқәтәыла маҷӡам. Агәра згоит, иҵегь аԥхьаҟа аусқәа рацәоуп. Уи ашьаҭақәа уаанӡа иҟаз, шықәсыла аԥышәа дуӡӡа змаз Аҩӡба, уи ишьҭахь Аинар, агәра згоит убарҭ аусқәа рнапы злакыз, иҵегь алҵшәа еиҳа анагӡара ишоуа, аха уаҟа ҳара ҳнапы ахшыҩ, ҳусқәа зегьы злаку, уаҩҵас уаҟа иҟоу ҳамҳаџьыр хылҵшьҭра рызегьы аус рыдулара, рызегьы абрахь рхьарԥшра. Уи иахьа уаҵәы зегь шҳалымшо бзиаӡаны иаҳдыруеит, рызегь арахь раара. Уи азыҳәан иаҭахуп аекономика, иаҭахуп даҽа иҵегь еиӷьу аҭагылазаашьа, аха ибзиан иреилҭҳаркаароуп араҟа ишырзыԥшу. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Инар Гыцба иҭабуп ҳәа иеиҳәеит арҭ ашықәсқәа рзы имҩаԥигаз аусуразы, иазгәеиҭеит иара иԥышәеи идыррақәеи Аԥсны азы ишхымԥадатәу. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Ҭырқәтәыла Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ иусура ацхыраара рҭар шакәу аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы уаанӡа аус зуаз ахаҭарнакцәа русура ишацҵатәу. Инар Гыцба еснагь дшазыхиоу иҳәеит арҭ ашықәсқәа зегьы ирылагӡаны ирҳаз аԥышәа аимдара. Аԥсны аҳәынҭқарра аконституциа, азакәанқәа, ҳара уахь иҳамоу ҳаинтересқәа убарҭ инақәыршәаны ҳара ҳусура инҳагӡон ҳәа сгәы иаанагоит. Уахь иҟоу ҳаишьцәа нас дареи ҳареи ҳаибабара, ҳаизыҟазаашьақәа иҵегьы ирӷәӷәаратәы еиԥш, нас иҳалшо хәыҷы ала ҳара ацхыраара иаҳҭон, иҭабуп идуӡӡаны адәныҟатәи аусқәа рминистрра, избан акәзар, нас ҳара есыҽны ҳаибабон, Вадим Николаи-иԥа Харазиа Аԥсны арепатриациа аиҳабы иеиԥш, нас иаргьы есымша нас ацхыраара идуӡӡаны ҳаиҭон. Нас иҟақәаз, нас уахь ҳаннеи, нас апроблемқәа иаҳбаз ирацәаӡан, аха аамҭа инарылагӡаны хәыҷык убарҭқәа, нас ҳара азнеишьақәа, дара рызнеишьақәа, Аԥсны иадҳәалоу аусқәа, Аԥсны аинтересқәа даргьы иҵегь еиӷьны еилыркаартә еиԥш, убас ҳаргьы нас иҳалшоз хәыҷы ала ҳусура инаҳагӡон. Иҭабуп идуӡӡаны ҽазнык. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Вадим Ҳаразиа Аԥсны Ахада иҭабуп ҳәа иеиҳәеит изыҟаҵо агәрагареи ацхыраареи рзы. Ҳәара аҭахума, абри ишәҳәаз уа илыхҟамҵаӡакәа, ҳәа еиқәшәаны ҳажәҩахыр еидгыланы аус ҳамур, алҵшәа алҵӡом. Агәра ганы соуп ацхыраара шҳашәҭо. Аиԥылара ахыркәшамҭаз Рауль Ҳаџьымба Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуа диаспора рҟны аизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәареи рҟны илагалазы Инар Гыцба ҳамҭас ииҭеит Аԥсны Ахада ихьӡала анапхаҵа асааҭ. Аԥсны аԥыза-министр Беслан Барцыц аилатәара мҩаԥигеит ҳтәыла араионқәа рхадацәа зегьы алархәны. Уаҟа иалацәажәон аинвестициатә программа инақәыршәаны ҳтәыла акоммуналтә усбарҭақәа ацхыраара рыҭара азҵаара. Аԥыза-министр иҳәеит, иахьазы араионқәа зегьы ирызхаша, шәагаала еиуеиԥшым агәамсамҭа аԥсарҭақәа шаагоу. 100 миллионк мааҭ аԥара азоужьуп агәам ықәызго амашьынақәа раахәарагьы ҳәа азгәеиҭеит аилатәараҿы Беслан Барцыц. Абри амз иалагӡаны алшара ҳауеит амашьынақәа гәамсам назга-аазго, гәамсам ақалақьқәа иалазго амашьынақәа раахәара алшара ҳауеит. 100 миллионк ирзынаԥшны ҳбиуџьет иарбоуп. Абра шәызынтәык араион ахадацәа аҳәара ҟаҵаны шәзеизаҳгаз убриоуп. Еиԥшны, излауоу ала, ишырҳәо еиԥш, моделькала амашьынақәа зегьы, нас ахархәарагьы маншәалахар азыҳәан акаҿы ҳаицааироуп. Раион цыԥхьаӡа издыруеит азаиавкақәа иҟашәҵаз, ҩышықәса раԥхьа азаиавкақәа ҟашәҵеит, аха уа иарбоу амашьынақәа еиуеиԥшӡам. Аӡәы аҳәара ҟаиҵоит ақалақьк аҿы аахәарагьы даҽаџьара, абри зегьы акаҿы иааганы, заказк ҳасабла, избанзар ҩба-хԥа ҳамоуп азауадқәа, абри амашьынақәа ҭзыжьуа, иҳадыргало. Иахьа абра акаталогқәагьы еиқәҳаршәеит, ишәҳарбар ҳҭахуп, акаҿы ҳаицааины, араионқәа зегьы рзыҳәаны ишәзеиԥшны, нас, исҳәан еиԥш, ахархәарагьы мариахоит, абри иахьа зегьы шьақәырӷәӷәаны, иахьа идәықәҳҵоит аперечень ҳазырҳәо. Абри амз иалагӡаны 20-25 мшы рыла иаҳзааргаратәы ауаа алшара рымоуп. Агәамсамҭа аԥсарҭақәа 600 цыра еихшан араионқәа зегьы рахь. Аԥсны апрокуратура хада аколлегиа аилатәараҿы ихыршьалеит шықәсыбжактәи русура алҵшәа. Аилатәара далахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Апрокуратура напынҵа хадас иамоуп азакәанԥҵара аилагара ахылаԥшра, иара убасгьы азинхьчаратә усбарҭақәа русура аҳәаақәҵара, ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәаара аус аҿы. Апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩ Георги Аршба иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит фымз ирылагӡаны ирылшаз, ирылымшаз. Иазгәеиҭеит апарламенттә алхрақәа раан апрокуратура аусзуҩцәа шахылаԥшуаз акандидатцәа зегьы азакәанԥҵара иқәныҟәо, иқәымныҟәо. Иҳәеит иара убасгьы адгьыл ахархәаразы азакәанԥҵара аилагара аҭыԥ амоу иамаму шеилыркаауаз. Ари аганахьала азакәан аилагара аҭыԥ аман изныкымкәа. Уи зхароу рганахьала 14-ҩык адисциплинартә хьырхәра иақәыршәан. Пицундатәи аҳәырԥсарраҿы азин рымаӡамкәа ахыбрақәа рыргылара азин ҟазҵази дара рыԥшәмацәеи рганахьала ихацыркуп ашьауӷатә усқәа ԥшьба. Георги Аршба иҳәеит, адгьыл ахархәаразы азакәан аилагарақәа зегь раасҭа аҭыԥ шрымоу Гагреи Гәдоуҭеи Аҟәеи. Ажәахәҟаҵаҩ иазгәеиҭеит, апаспорт-визатә маҵзурақәеи ауааԥсыра ашәҟәы рҭагаларазы акомиссиақәеи рганахьала ишаарԥшыз хыԥхьаӡара рацәала аилагарақәа. Апрокуратура хада иҟанаҵаз алкаақәа дәықәҵан аҳәынҭқарра ахада ишҟа. Апрокуратура аусзуҩцәа убасгьы агәаҭарақәа мҩаԥыргеит аҳәынҭавтоинспекциа автомашьынақәа ртехникатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу гәазҭо аусбарҭаҿы. Иаарԥшын ари аус знапы алаку рахьтә џьоукы иахәҭоу азанааҭ дырра шрымам. Шықәсыбжак иалагӡан ареспубликаҿы ашәҟәы иҭагалан ацәгьоурақәа 395. Урҭ рахьтә 151 ҟазҵаз шьақәыргылоуп, процентла уахәаԥшуазар, уи иартәоит 42. Апрокуратура аусзуҩцәа рылахәын аусӡбарҭақәа рҟны изхәаԥшуаз 210 ус. Аусӡбаҩцәа рықәҵарақәа инарықәыршәан ирбаандаҩын 110-ҩык. Аколлегиа аилатәараҿы иҳәан ацәгьоурақәа раԥырҟәҟәааразы азинхьчаратә усбарҭақәа русура арӷәӷәара аҭахны ишыҟоу, уи ҳәаа ақәызҵо Аԥсны апрокурор хада иоуп. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа иазгәарҭоит рзанааҭтә мшныҳәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит. Иахьа ари атранспорттә хкы аҭагылазаашьа уадаҩзаргьы, еилаҳкаауеит ҳтәыла асоциал-економикатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы иара иалшо шырацәоу. Апассаџьырцәа рымҩангара адагьы аихамҩа еиуеиԥшым аалыҵқәа реиқәыршәаразы ихадоу транспорттә хархәагоуп. Атранспорт азы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Рабисҭан Габлиа аихамҩа аусзуҩцәа дрыдныҳәалеит, ирзеиӷьеишьеит русураҿы аманшәалара. Ишәыдысныҳәалоит иахьа аныҳәа зызку ҳазеизаз, саргьы схаҭала железнодорожникуп, аихамҩаҿы аусура саналагаз 80 шықәса рзы. Ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьа аныҳәа дуӡӡа, иаҳараӡак аветеранцәа зҟны иаҳҵоз иахьа шәабзоуралоуп, аус заҳуа иҭоуп, даараӡа аашәасҳәоит. Русураҿы иаадырԥшыз алҵшәа бзиақәа рзы 25-ҩык аихамҩатә усбарҭа аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Ашықәс азбжазтәи русура аихшьаалақәа ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч аенергиа аҭира афилиал аиҳабы Инал Лазба иахьа имҩаԥигаз абрифинг аҿы. Уаҟа дазааҭгылеит иахьатәи аамҭазы ирԥыло ауадаҩрақәеи афымцамч ахархәаразы ашәахтә ашәара иадҳәалоу аҭагылазаашьа арҽеиразы иазгәаҭоу алагала ҿыцқәеи ртәы. Ҳтәылаҿы афымцамч ахархәара есааира иазҳауеит. Убри аан зегьы еиԥшны иазнеиуам уи азы ашәахтә ашәара иадҳәалоу азҵаара. Афымцамч ахархәаҩцәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп уи ианаамҭоу изшәо, аха иҟоуп шықәсы рацәала изымшәогьы. Уи зегь, ҳәарада, ауадаҩрақәа цәырнамгар залшом. Шықәсыбжактәи аихшьаалақәа ҟаҵо аҳәынҭқарра унитартә наплакы Амшын Еиқәафымцамч аенергиа аҭира афилиал аиҳабы Инал Лазба иазгәеиҭеит ҳтәылаҿы ари аамҭа иалагӡан афымцамч ахархәаразы инеизакны иршәыз аԥара даара ишмаҷу. Арбагақәа даараӡа ауадаҩрақәа ҳаԥхьа иқәнаргылоит, избанзар ари ашықәс абжа, ианвар мза инаркны июнинӡа, 40% ауп аԥара еизаҳгаз. Абыржәы иаҳҳәап, афымцамч уҳашьҭит 355 миллион иазку ԥарала, аха еиҳарҳаит 140 миллион заҵәык. Егьи нас иқәынхо ауааԥсыра ртәы уахәаԥшуазар, ҳара 250 миллион оуҳашьҭит, аха 75 миллион роуп аԥара шьҭахьҟа иҳауз. Ашәахтәқәа ианаамҭоу реизгара иадҳәалоу аҭагылазаашьа арҽеиразы алагала ҿыцқәа дрылацәажәо Инал Лазба иазгәеиҭеит, афымцамч зхы иазырхәо рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу акыр шықәса инеиԥынкылан ауал зымшәо еиуеиԥшым акоммерциатә еиҿкаарақәеи аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи. Иҳәан, аринахыс урҭ ирыду аҭакԥхықәра ашьҭыхразы азнеишьа ҿыцқәа рхы ишадырхәало. Зегь раԥхьаӡа иргылан акоммерциа иазку аструктурақәа рҿаԥхьа ҳара аинкасса ықәҳаргылалоит ари амза инаркны. Уи иаанагоит дара абанк аҿы ирымоу ашьоҭ аҟны ирымоу ауал абанк ахала ҳара ҳшьоҭ аҿы иианаго. Убри ирмоурц азыҳәан дара иаҭахуп, дара ишахәҭоу аграфик ааҵаны, дара ирымоу ауал ашәара хәҭа-хәҭала ишаны, ҳара еилаҳкаауеит, уи агуманитартә зҵаароуп, измамгьы дыҟоуп. Ҳара иаҳҳәаӡом зныкала 100% ауал ишәымоу шәшәа ҳәа, мамоу, иҩшаны абри ауал иршәартә еиԥш аҭагылазаашьа ԥаҳҵоит ҳара. Афымцамч зхы иазырхәо еиуеиԥшым акоммерциатә еиҿкаарақәа ҩынтә ргәы рҽанырҵоит, уи ашьҭахьгьы ианырымшәо афымца аҿырхлоит, анаҩс рус аӡбарҭахь ирышьҭлоит. Ҳтәылаҿы аҭыԥ рымоуп ус еиԥш ахҭысқәагьы, ахарџь рацәа зцу афымцамч иадҳәалоит ашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгарахь еиҿкаау, аха рыцҳарас иҟоу уаҟа инхо ауааԥсыра рхы иадырхәо афымцамч азы аҳәынҭқарра аԥхьа ирықәу ауал шәамкәа иаанхоит. Қыҭак аҿы аремонт ҳахьаҿу, амиллионқәа ахы иархәаны алиниақәа ҿыц ашьақәыргылара ҳаҿуп. Аха ақыҭаҿы шықәсыбжак ала 25 нызқь аԥароуп нас иршәыз. Убри фымз рзыҳәан иааушар, иҟалоит ԥшьба-хԥа нызқь мызкы иршәыз абри афымцамч азыҳәан. Уи даараӡа имаҷуп. Афымцамч ахархәара иаҳа ианазҳауа аӡын аамҭазоуп. Уи ишахәҭоу аҽазыҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥгалатәуп. Уи азы ианаамҭоу алагалақәа рыҟаҵара хымԥадатәиуп. Аԥара ҳмоур, аӡынра ҳҭагылазаашьа даараӡа ицәгьахоит, избанзар иаҭаххоит аремонттә усурақәа, убри нас алшара ҳмоур ҟалап, иҳарцәаргьы акәхоит алашара. Убри аҟынтә аҳәара ҟасҵоит, иқәынхо ауааԥсыра зегьы дисциплина бзиа роурц абри ашәахтә ашәара азыҳәан. Афымцамч ахәԥса ашәара иадҳәалоу аҭагылазаашьа рҽеиразы аминистрцәа реилазаара иҟанаҵаз ақәҵара аусура ианалагалак иазԥхьагәаҭоуп раионцыԥхьаӡа ахылаԥшра азҭо акомиссиақәа раԥҵара. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека шьаҭас иҟаҵаны иаартхеит иҿыцу аинформациатә технологиа иадҳәалоу азҵаарала ашкол. Иара мҩаԥысуеит нанҳәа 2 инаркны 16-нӡа. Ашкол иалахәын Аԥсны араионқәа ирыҵанакуа абиблиотекақәа русзуҩцәеи Урыстәылантәи иааны иҟоу аԥхьагылара змоу аспециалистцәеи. Абиблиотекақәа рҿы иҟоу ауадаҩрақәа ртәы ирылацәажәон иахьа амилаҭтә библиотекаҿы. Аԥсны иадҳәалоу акьыԥхь ҭынха ахьеизго амилаҭтә библиотекаҿы иҟоуп абиблиотека аусзуҩ ихы иаирхәаша ҳаамҭа иақәшәо акомпиутертә техникақәа. Урҭ зегьы аус рыдулара мариаӡам, аха аҭӡынеишьақәа амоуп. Уи азҵаара аганахьала аусзуҩцәа рԥышәа аизырҳаразы Аԥсны амилаҭтә библиотекаҿы еизеит ҳтәыла араионқәа ирыҵаркуа абиблиотекақәа русзуҩцәа, Урыстәылантәи иааны иҟоу абиблиотекақәа рҿы аԥхьагыларақәа змоу аспециалистцәа уи аус аҿы аԥышәа рымардарц азы. Иахьа ицәырҵит електронтә версиақәа. Ҳара иаԥҵаны иҳамоуп аколлекциақәа рацәаны, аха иахәҭоу апрограмма аҟамкәа, аспециалист дазыҟамҵакәа, абарҭ зегьы ахархәара узаҭаӡом. Хықәкыс иҳамоуп иахьатәи зшьапы ҳкуа ашкол, аспециалистцәа рааӡара актәи аетап, нас уи есышықәсатәи акәхоит, избанзар иара уи атехнологиа, шыжәдыруа еиԥш, џьара ингылаӡом, есымша иамоуп аҿиара, убри аҟынтәи ҳара уи ашкол кажьшьа ҳамаӡам. Иҿыцу аинформациатә технологиа иадҳәалоу азҵаарала ашкол аартра аидеиа цәырҵхьан амилаҭ библиотека официалла ианадыртуаз аамҭазы. Усҟан иаҭааны иҟаз Урыстәылантәи асасцәеи Аԥсны амилаҭ библиотека аиҳабыи рыҿцәажәарақәа ирылҵшәаны ауп 15 мшы имҩаԥысраны иҟоу ашкол ахацыркра шалыршахаз. Амилаҭ библиотека аиҳабы иажәақәа рыла, акурсқәа рышьҭахь ргәы иҭоуп адунеи аҿы рхы иадырхәо абиблиотекатә компиутерқәа ирымоу жәларбжьаратәи аформат аусзуҩцәа рыларҵәара. Аха уи азы арҭ акурсқәа рҟны акомпиутер аус адызуло абиблиотекар ибзиаӡаны иԥышәа иазирҳароуп, иҳәоит амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷалариа. Ус ианыҟаҳҵалак, ҳара иҳмазҵааӡакәа, Аԥсны азыҳәан аинформациа зҭаху, дара убри астандарт иашьашәаланы иҭало, ҳа ҳҟынтәи аинформациа роуа, ҳаргьы дара рахь ҳнеиуа, ҳара дара рҿы иаҳҭаху аинформациа ҳауа, абас онлайн режимла иҟало аҭагылазаашьа ҳауеит. Аиԥыларахь иаауаз доусы иазырхианы ирыман ҳаамҭазы аҭыԥантәи абиблиотекақәа рҟны аусзуҩцәа ирԥыло ауадаҩрақәеи русура ашьақәгылашьа ртәы азырԥшуаз ажәахәқәа. Уи иазааҭгылоз руаӡәкуп амилаҭ библиотека ашәҟәқәа реилыхра аҟәшаҿы еиҳабыс аус зуа Ламара Ҵәыџьԥҳа. Лара иазгәалҭоит, Урыстәылантәи иааны иҟоу асасцәа русураҿы рхы иадырхәаша имаҷымкәа аинформациа рызнаргап ҳәа. Ари аиԥыларақәа иаҳнаҭо рацәоуп, избанзар иахьатәи аамҭа, иҿыцу аамҭаҟны, иҿыцу аамҭа уақәшәаны, шьаҿа-шьаҿала убри ԥхьаҟа уцалароуп. Убри азыҳәаны уажә ҿыц иҟалаз атехнологиа ҳәа иҟоу абри аларҵәазароуп ҳара ҳмилаҭтә шәҟәыԥхьарҭақәа рҿы. Ҳреспублика иаҵанакуа абиблиотекақәа рҟны макьана азыҳәаны иара акомпиутерқәа ахархәарақәа ахьрымам ыҟоуп, иахьрымоугьы ыҟоуп, аха убырҭ зегьы инҭырҳәцааны макьана ирзымдырқәо рацәоуп. Санкт-Петербургтәи иааны иҟоу ҳасасцәа абарҭ зегьы уаҩҵас ибзианы, ҿыцла абарҭ зегьы ҳазнаганы ҳхы иҭаргалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, дарагьы ҳақәгәыӷуеит. Иҿыцу аинформациатә технологиа иадҳәалоу азҵаарақәа рыла иаԥҵоу ашкол аусурақәа мҩаԥнагалоит нанҳәа 16-нӡа. Уажәазы арҭ акурсқәа қәҿиарала мҩаԥысыр, Аԥсны амилаҭ библиотека анапхгара ргәы иҭоуп ҳаԥхьаҟагьы абиблиотека аусзуҩцәа акомпиутертә техникаҿы рԥышәа аизырҳаразы иҵегьы Урыстәылантәи асасцәа рааԥхьара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Лыԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Алина Леуа-иԥҳа Бадиа. Диит лара 1934 шықәса рзы Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан арҵаҩцәа рҭаацәараҿы. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә арҵаҩратә техникум далгеит 1952 шықәса рзы. Анаҩс 1953 шықәса рзы дҭалеит Горки ихьыӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт. Аус луан арҵаҩратәи аиндустриалтәи техникумқәа рҿы аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс. 1964 шықәса рзы Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩыс аусура далагеит. Араҟа аус луан 40 шықәса. Иреиҳаӡоу акатегориа змоу арҵаҩыс ҳәа ахьӡ лыхҵан, аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа акыр дрыԥсахахьан. Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагеит ҵакыла «Шәҽалашәырхәла» зыхьӡу акциа. Уи хықәкыс иамоуп А-Мобаил асим-картақәа ирыҭнырхуа аԥара Аслана Џьынџьал-ԥҳа лыхәшәтәрахь ашьҭра. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Иахьа имҩаԥысуа акциа ацхыраара лаҳҭоит Аслана Џьынџьолиа. Ԥара еизнаго асим-картақәа иаҳҭиуа зегьы афонд «Ашанахь» иаҳгоит. Ашьыжь асааҭ 9 инаркны уаха 10 рыбжанӡа амобилтә еимадара А-Мобаил аофисқәа рҟны асим-картақәа аазхәаз зегьы рыбзоурала ацхыраара лыҭахоит фышықәса зхыҵуа аӡӷаб хәыҷы Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Абри амш аҩныҵҟала А-Мобаил еизнаго аԥара хыԥхьаӡалахоит агәыҳалалратә фонд «Ашана». Иахьа уажәраанӡа еизыргахьеит 400 000 мааҭ аԥара, аха уи азхаӡом аӡӷаб хәыҷы лыхәышәтәразы. Аслана лыхәышәтәразы иаҭахуп 2 миллиони бжаки инареиҳаны, иахьатәи аамҭазы еизгаӡам миллион бжакгьы. Убри азы аҳәара ҟаҳҵоит аӡәыр изылшо ацхыраара аҟаҵара, ацхыраара ҟарҵарц, избан акәзар, 2 миллионк аизгара иаанхеит, уи ус имариаӡам, ҳхала мацара иаҳзеизгом. Аслана илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, лаԥхьаҟа лыгәҭакқәа зегьы нагӡахарц, избан акәзар, агәабзиара лмоур, лыгәҭакқәагьы зынагӡахаӡом. Аслана Џьынџьал-ԥҳа илымоу ачымазара амедицинатә терминала остеогенез ахьӡуп. Даҽакала иуҳәозар, Аслана лыбаҩқәа даара иԥсыҽуп. Лара дааигәыдуҳәҳәалар иԥҵәар алшоит. Ларма шьапы ԥҟаны аихаҵәы ҭадыргылахьеит, уажәшьҭа иаанхеит ларӷьа шьапы арӷәӷәара. Аоперациа мҩаԥысраны иҟоуп Хорватиа. Амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнаго акциа зҽалазырхәо зегьы шәыбзоурала Аслана Џьынџьал-ԥҳа лшьапы дықәгылар алшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аспорт бзиа избо ирдыруеит, ааигәа Сербиа имҩаԥысуаз ахы иақәиҭны аиқәԥаразы ақәыԥшцәа рыбжьара Европа ачемпионат аҟны актәи аҭыԥ шааникылаз аԥсуа спортсмен Инал Кетиа. Мышқәак раԥхьа ачемпион иҩныҟа Гәдоуҭаҟа дхынҳәит. Спортсменки аҳасабала Инал Кетиа дахьышьақәгылаз Гәдоуҭатәи аспортшкол аиқәԥаратә зал иазыҟаҵаҩ Ӡука Бениа дицны данааҩнала, араҟа зҽазыҟазҵоз аҿар напеинҟьарала ирԥылеит. Аиашазы, аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳаиқәԥаҩцәа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны ақәҿиара ҳарак аадырԥшуеит. Инал изы акәзар, иара испорт биографиаҿы ари ииааирақәа зегьы иреиҳауп. Раԥхьатәи сара сиқәшәеит украинатәи аспортсмен, уи актәи апериод хԥа акымзарак ҳасиааит, аҩбатәи апериод аан туше аиааира згеит сара. Аҩбатәи болгариантәи аиқәԥаҩ, убри 8:0 ҳәа аиааира ааныскылеит. Ахԥатәи польшантәи аиқәԥаҩ 10 акымзарак ҳануагьы аиааира ааныскылеит. Убри алагьы афинал аҟны, афинал шԥамҩаԥысуаз? Афинал акәын зегь раҵкьыс ицәгьаз иара азербаиџьантәи, иара Азербаиџьан азы дықәԥон, аха иара Дагестан жәлан, даара дыӷәӷәан, убра 9-5 ҳәа аиааира ааныскылт сара. Абра ҩымчыбжьҟа ԥсшьара ҳәа сааит, нас абыржәы сборқәак рымҩа иалагоит, убра аҽазыҟаҵара, мир имҩаԥысуа Грециа, убра схы аласырхәуеит, убрагьы аиааира згап ҳәа сгәы иаанагоит. Атренерцәа сара ара ирацәаҩуп исымоу, аха саԥхьатәи атренер сара саб еиԥш исыдгылоу, ԥаралоума, агьыс исыцхраау Ӡука Бениа Маҳмед-иԥа, убри даара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп. Ҳәарада, аспортсмен ихаҭа ишиҳәаз еиԥш, иигаз аиааира ихәҭа ду алоуп раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ дшыхәыҷӡаз инапы днаркны аспортзал ахь даазгаз Ӡука Бениа. Иааишьа цәгьаӡамкәа дааиуеит, избанзар, хымз рыла хынтә иӷәӷәақәаз асоревнованиақәа рҿы ихы мҩаԥигеит. Ҩба дыриааит, акы даҵахт. Дахьаҵахаз убри иара иоуп уажәы иарагьы еиқәшәа Европаҿы. Европаҿы 9-5 ҳәа ари диааит. Ҳазегь ҳгәыӷуеит, ус имгәыӷуада? Ус иоуп. Иҟаиҵа абап. Ҳажәлар рымч бзиоуп, издыруа, сгәы иаанагоит, аиааира избеимгара ҳәа. Европа рыдагьы уа ирацәаҩуп иқәгылоу, Америка аҟынтәи ақәԥаҩцәа ҟалоит, Иран аҟынтәи ақәԥаҩцәа ҟалоит, Индиа шәҳәа, убас ирацәаҩны ақәԥаҩцәа абзиақәа ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Са издыруеит сыуаажәлар абри аиааира изыԥшу, убри аҟынтәи сара исылшо зегьы ҟасҵо. Ҳаргьы агәыӷра ҳамоуп Инал Кетиа бырзентәыла қәҿиарала дықәгылап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Август 2 рзы иҩны ддәылҵны дцеит Очамчыра араион Кәтол ақыҭан инхо, 1983 шықәсазы ииз, актәи агәыԥ змоу аинвалид Дмитри Родион-иԥа Ламиа. Иахьа уажәраанӡагьы ихабар ыҟам. Аҳәара ҟарҵоит, ихабар здыруа аӡәыр дыҟазар, адырра ҟарҵарц Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа рыҟәша аҷаԥшьаратә хәҭа ашҟа абарҭ аҭелқәа рыла: 251 00 21, 251 00 17, 925 85 89, 298 48 04. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 24-25, ҽынла 29-32 градус ишоурахоит, амшын аӡакәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.